Zonse kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, tidziyamika kumwamba, moyo nkumwamba, banja nkumwamba, chuma chinkumwamba, tidziyamika kumwamba. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 April 2023, masautso, mazunzo poyiphula dziko. Mwana Mulungu, tili pa topic imeneyi lero. Dziko lino lidachita phulidwa, dziko lino lidachita kuomboledwa, dziko lino lidachita kulipiridwa. Believer, usanditsutse, unachita kulipiridwa kuti kudali m'manja mwa dyabu. Mwana Mulungu, kuti mupezeke lero, kuti mukhale bwana, akuti kuti mukhale adona lero, wina wache adachita kukuphulani, wina wache adachita kulipira dipo, wina wache adachita kuzunzika, wina wache adalola kumenyedwa. Believer, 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 dziwa chimenechi. Ambuye atithandize. Dzulo tinali pano, timanena kuti mzimu wa Yudasi, mzimu wa Yudasi uwu ukamapezeka pa ministry ni mzimu woyipa kwambiri. Mzimu amakhoza kukumwetulira, koma mkati mwace ali milandu. Mzimu wa Yudasi ukamabwera ngati kuja, "Achemwa, achemwa, achemwa, nakusowani," koma mkatimo muli chinzimu choyipa chakupha, chinzimu cha Yudasi. Aha, kuoneka ngati akukukonda, kuoneka ngati akukukhumbarira. Mudziwa chimene Yudasi adachita atafika ndi asilikali aja mpaka na hagiri kumpsompsona Yesu? Ndiye Yesu adamuza kuti, "Yudasi, kodi ukupereka mwana wa munthu ndi chimpsompsono?" Dziko langa, dziko langa mpiri adzadza ndi chinzimu chimenechi, okukumpsompsona koma mkati mwace ali mfiti, akukumpsompsona koma atabisa chilupanga, akukumpsompsona akufuna kukuombera, akukumpsompsona koma akufuna kusawetsa moyo. Chinzimu cha Yudasi chokonda chuma ndikupha ena, chinzimu cha Yudasi chokonda chuma ndikuononga thupi lake, chinzimu cha Yudasi kukonda kwambiri chuma, chinyengo, chinzimu cha Yudasi kumwetulira pamene mkati mulibemo chimwemwe, chinzimu cha Yudasi kuoneka ngati okukukonda koma akukufunira zoyipa, chinzimu cha Yudasi. Zadzadza izizi ngakhale malo opemphera, malo opemphera. "Achemwa, achemwa, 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 achemwa," akukuzembera mamuna wako. Huh? "Nzanga, nzanga, nzanga, nzanga," akuzembera chemwali wako, akuzembera mkazi wako. Akukuonongeranso bizinesi yako. Akuononga makasitomala ako, akunena zoyipa kwambiri kwa abwana ako. "Abwana, nzanga uja ndithu, mukudziwa nimayenda naye, mukudziwa nimayenda naye amene ujatu, amene uja mutu wache sumagwirayo." Chinzimu cha Yudasi, chinzimu cha Yudasi. Haleluya! Mwana Mulungu, lelolo mwapadera tidusa mwambiri, tidusa mwambiri kuti muomboledwe, kuti muphulidwe, kuti muchoke m'manja mwa diabu. Padachitika zinthu dzulo. Tinaona kuti atafika pa Yesu, Yesu adati, "Ndine." Ndetidaona asilikali akugwa chagada, mendo mmwamba, chipi. Believer, zonse zija Yesu adachita kudzipereka yekha, chifukwa njira yake yoti atiphule idali yomweyo, mpaka nakumgwira ndi kummanga. Tiye 9 atayiona nkhani imene, Petro nkumati, "No, sindilola, sangagwire mbuye wanga." Pompo pompo lupanga lake mmanja, kalekale ankantha wina khuru, khuru idagwa pansi pi, magazi fa. Msilikali kukhuwa, kulira kwambiri, "Ndafa ine!" Yesu kubwereranso, akuluakulu, tandimasulani ndimpempherera uyu achire. Amuna aja, believer, amuna aja adamusiya Yesu kuti athandize msilikali nzawo. Ndimafuna mupamvese pamenepa. Adamgwira Yesu kumtenga ngati ozunguza. Adamgwira Yesu kuti abasi ukuzitchalanji kuti ndiwe Mulungu. Adamgwira Yesu kumaona ngati akuononga chipembedzo chawo, chifukwa amene adamgwira ndi ansembe, Afarisi, alembi, ena mwa Ayuda opanda Mulungu. Adamgwira kumtenga Yesu ngati osokoneza chipembedzo. Adamtenga Yesu ngati osasunga malamulo. Adamtenga Yesu kuti salemekeza Sabata, akuoneka kuti amene asi mpulumusi. Ndi adamgwira ndi opemphera. Believer, mundimva? Ndiye Petro pompa adamsenga wina, adamkhapa wina, adamdula khutu. Ndiye poona kuti msilikali akudzigubuduza, mayi ndafa, mayi ndapita ine, khutu langa ine, eh, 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 khutu langa ine, magazi alifa. Ndi Ambuye Yesu akwauza amuna aja, ndilekeni ndithandize nzanuyi. Adamsiya Yesu jankupita padati badamgwira Yesu kupita kukatola khutu, onse aja kuyang'ana. Service itu imene, believer, idali session yakumapeto. Atagwidwagwidwa, Yesu akutumikira pakati pawo. Lekeni kaye ndithandize m'bale wanu, chifukwa ndidabwera ku dziko lino kudzathandiza, ndidabwera ku dziko kuno kudzamasula, ndidabwera ku dziko kuno kudzachirisa, ndidabwera ku dziko kuno kudzachita zozizwa, ndidabwera ku dziko kuno kudzavumbulusa Atate. Tandisiyeni, ulendo ndipita kumene ndifuna ndipite, koma m'bale wanuyi ali mkhutu limodzi, ndibwezeresa khano makutu ngati anuwa. Amuna onse aja adansiya kuti Yesu atumikire. Atagwira kale, Yesu adatumikira pakati pawo service iyi yamachiriso, ya deliverance. Adayitanitsa, onse aja adayang'ana Yesu akutola khutu, akubwera nayo, akunzizirisa. Sorry, usadandaule, khutu yako ibwezeresa pompano. Mkulu chakulira, eh, eh, khutu yanga, khutu yanga! Osati khutu yokhala, komanso mva pweteka. Eh, wawa wawa! Akulira ini msilikali, osati mwana, koma ndi mdala uyu. Mwina nkutheka adali commander amene adali wa udindo amene. Mwina nkutheka adali nyota zingapo, adayamba kalekale, koma khutu yake idadulidwa. Adamdula ndi Petro. Iye osazindikira kuti khutu kuchoka kundabwa nazo kwambiri, mpaka nosazindikira kuti wina wachatenga zida. Msilikali amene adali. Believer, tamvera, Yesu atumikira, onse aja kuyang'ana, kutenga khutu kubwezeresa, magazi aja kuyima kwi. Kenako ululu janso zi kumfunsa, pakwawabe? Ayi, sipakwawa iye, sipakwawa iye. Pazizira? Eh, pazizira. Anzaja jakuona, anzaja jakuona, asilikali ena akuona. Believer, mukutha kuona eh? Chozizwa chodabwisa, machiliso akuchitika atagwira. Ena pakati pawo adavomereza munthuyu ngolungama, makamaka uyu amene adadulidwa khutuyi, chifukwa machiliso adachitika pa iye. Iye mkati mwache mudali chilemekezo. Ndikutsimikizeni, ngati anthu adamkwapula Yesu, uyu yekha amene khutu ache adadulidwa, Yesu sadamkwapule. Uyu sadamkankhe ndi uyu Yesu sadamkankhe. Ndipo amene adadzichoka adaona ulemerero, adaona dzadzikulu, adaona zodabwisa, adaona machiliso, kuti akadakhala wa khutu limodzi, koma kumwamba kudamuyendera ameneyi, ameneyi, ameneyi. Believer, ndi abale ake, osati yekhatu iyeyi, ndi abale ake komanso anzake apagulu imene asilikali amene watu adakhulupirira Yesu atadulidwa khutu, Yesu ndikuchirisa. Ena ena adamkhulupirira, koma sadavomereze kuopa anzawo. Mazunzo poyiphula dziko. Believer, tamvera, awopita naye atagwidwa, adapita madera wochuluka, adamzunza, eh? Mvula, mayala, kumenya, adachitika dzinthu. Nde Petulo adamzendekera. Ndiwerenga pang'ono, koma ndidusa mabhuku ochuluka kwambiri, chongochita kufotokozera. chapter 18 verse number 12, mawu otsogolera: Yesu kwa mkulu wa nsembe, Petulo ankana. Gawo loyamba limenelo. Number 2, chapter, verse number 28, chapter 18 chomwecho, Yesu kwa Pilato. Yesu ali kwa Pilato. Gawo loyambali anthu adanzindikira Petulo. Musayiwale, mabuku ena adanena kuti adanchenjeza Petulo, "Udzandikana." Petulo akuti, "A, ine sindzaukanani, ndidzafa nanu." Ndi adamuza kuti, "Tambala asadalire, udzakhala iwe utandikana ine katatu." Believer, mumve pamenepa: tambala asadalire, Petulo adzakhala atankana Yesu kangati? Katatu. Ena amanena kuti tambala asadalire katatu, Petulo adzankana Yesu. Simudawerenge bwino Baibulo. Osati tambala asadalire katatu, iya, komano tambala asadalire, Petulo ankana Yesu katatu. Kama ndimvesa ka mene ena amafotokozerapo. Ena amati tambala asanalire katatu adzankana. Ah, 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 ah. Tambala asadalire, Petulo kunkana Yesu katatu. Zidakhala bwa? Ndikuchita mopaza kwambiri, mwana mulungu, nkhani chochuluka lero. Adampeza wina muchigulu Yesu atagwidwa, Yesu azunzika, Yesu ali pabwalo. Wina adampeza kumuyang'ana nkudzamuza kuti, "Iweyo ndiwe mmodzi wa iwo, unali nawo." Oh, haleluya! Oh, haleluya! Petro adakana, adakana, "Sindikudziwa." Ndiwerenge verse number 15: Koma Simoni Petro ndi ophunzira wina anatsata Yesu. Koma ophunzira amene anali wodziwika kwa mkulu wa nsembe analowa pamodzi ndi Yesu m'bwalo la mkulu wa nsembe, koma Petro anayima pa khomo kunja. Chifukwa chache wophunzira winayo amene anadziwika kwa mkulu wa nsembe anatuluka nalankhula ndi wapakhomoyo, nalowetsa Petro. Pamenepo panali wapakhomoyo ananena kwa Petro, "Kodi suli iwenso wa akuphunzira a munthu uyu?" Iye ananena, "Sindine." Oh, haleluya, haleluya! Wophunzira amene adali wodziwika kwa akulu a nsembe, kodi mukudziwa amene? Ndi Yohani, ndi Yohani. Ndi Yohani uja analowa nawo mkati. Anali olimba mtima kwambiri Yohani. Adalowa nawo mkati. Petro mantha adamgwira, adayima pa khomo. Ndiye Yohani akutuluka kumuso pa khomo, "Iwe, uyu mulowese muno, alowe momuno." Ndiye wapakhomo uja pamene akulowa akumkwidzinga mfunso, "Aa, ndakuzindikira. Kodi iwe sindiwenso ophunzira wa amene tamgwirayi, wa amene tifuna timpheyi? Kodi iwe sudali nzake iwe?" Pompo pompo Petro akuti, "Sindine, tangofanana." Tango mudzafa chana kukana. Adakana upemphera Mgetsemani, ankangogona Mgetsemani. Mantha adamgwira, adalibenso kudzodza kulikonse. Apapa Satana akumpera, Petro akukana. Gawo lina ndimafanene izi, ngakhale akane koma madziwika. Paja timayimba nyimbo, "Amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amaoneka mayendedwe." Believer, believer, sungazibise. Ma believer amadziwika. Mabeliever amaoneka, mabeliever amazindikirika, amadziwika kuti uyu ngophunzira, amadziwika kuti uyu ngopemphera. Mavalidwe amadziwika, mayendedwe amadziwika, malankhulidwe amadziwika kuti uyuyu ngopemphera uyu. Ena mudanenedwa choncho mpasi, ndinu abusa nopemphera eti? Ndi wina atu mangobwera naye basi limodzi, kamupita kuti kuchita kudziwa mbasi monse munati munomo mwabwera opemphera. Opemphera, abusa muli bwanji? Iwe nkumadabwa kuti, ah, andidziwa bwanji? Mumadziwika, mwana Mulungu, mumazindikirika. Petro adandziwa, no, iwe ndiwe mmodzi wa iwo. Adakana. Winanso, aa, takudziwa, ndiwe Galileya iwe, ndiwe mmodzi mwawo. Petro mpakana, aa, sindikudziwa, sindakumane naye, tangofanana pano, ndangobweranso kudzadzionerera. Mpakana katatu adakana, and tambala adalira. Petro adakumbukira, mawu adzapherezera. Haleluya! Believer, tikuona ife masautso poyiphula dziko. Atatengedwa apa, amunawo adamchita chipongwe kwambiri Khristu, believer, mpaka ana adamkwapula, adamveka chisoti cha minga, adamzunza, mayala ake nkwapanga maere. Zonsezi nimafuna ndikukumbutse, mwana Mulungu, Yesu adamenyedwa kuti ayiphule dziko. Yesu adazunzidwa chifukwa cha moyo wanu. Yesu adalola kukhala kapolo, kukhala ngati wopanda tanthauzo, anthu kumviviriza ku dziko kuno, kuti apulumutse moyo wanu agama, apulumutse moyo wanu aphiri. Yesu adavomereza kuti azunzike chifukwa cha inu, maina banda. Yesu adalola azunzike chifukwa cha inu, atembo, makamaka kuti mupulumutsidwe. Believer, tamvera, adachita kutiwombola. Lilo lina kuti kuwombola, ndiye kuti ife tidakula, tidagudwa ndi Satana. Mundimva ka, believer? Sanditsutse. Udakula m'manja mwa dyabu, udabadwa mwa dyabu, dziko imene akulamulira mdyerekezi, ndi adatitenga ngati anthu ache, ankatigwiritsa ntchito molakwika. Believer, ndivomereze, ena anu kuti mubadwe, mimba zanu amayi anu adamwa dzimankhwala zochokera kwa dyabu. Ena anu kuti mubadwe, mudabadwira padzala chifukwa cha malangizo asing'anga m'manja mwa Satana. Ena anu munkasambisidwa mu mtondo inu. Enanu, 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 enanu zidachitika zachikunja za mpiri. Ena muli ndi mayina ako asing'anga inu. Zimenezo ndi zimene ife tidabadwira, takulira mmene mu. Believer, takula tikudya zadyabu, takula tikuvala zadyabu, takula tikusewera m'manja mwa dyabu, mwa Satana. Ankatitenga ngati ana ake, ankatitenga ngati anthu ake. Yesu adabwera nkudzatiwombola, nkudzatiphula. Adamfunsa, bwanji amene ikukhala naye? Adawononga zanga, ndamkuza ndine. Na Yesu adamuza, chaja ndiombole, ndiombole ngongole, ndiombole. Believer, yatano, yatano, ngongole ayikonzatu, ngongole yazoipa yatano. Yesu afafaniza potsuka mtima wanga, analipira ngongole yatano, adalipira. Believer, believer, undifuna undimvetsese kwambiri apa. Tidakula ndi dzakudya dzakuthengo, tidakula ndi dzovala dzakuthengo, tidakula ndi magemu akuthengo, tidakula ndi zipembedzo zonyansa. Yesu atabwera adawombola, adatichosa ku mdima, adatichosa ku chipembedzo dzakufa, adatichosa m'manja mwa dyabu, adalipira china chilichonse, nkumati uyu ndikumgula uyu, uyu ndikumuwombola uyu, uyu ndi wanga, si wakonso. And mtengo wache, believer, ndi mwazi. Wina adayimba choncho, anandigula ndi mwazi wa Yesu, anandigula ndi mwazi wa Yesu. Ndi ankachita kudzichemerera malemu amene, abale, mutsindiona bwino, ndine wamtengo wapatali ine. Kuimba umandivura. Believer, udagulidwa ndi mwazi, udagulidwa ndi mtengo wapatali. Siliva sikanatha kukulipira, golide sakanatha kukulipira. Moyo ngodula, believer, moyo ngopambana. Believer, tamvera, Yesu adazunzika ndi kumenyedwa chifukwa cha moyo wanu, chifukwa cha moyo wanu. Malembo anena kuti adamtenga nayene wakugologota. Atatha kummenya, believer, adamenyedwa, kummangirira ndi kummenya, magazi kuyenda pansi ngati madzi, nyama zakunsanazi kuzikhatchula, kukwapulalo mmenya sazamasachi, chokwapuliracho chija chochita kukang'andula mnofu, kuchosa, kukhatsula, nkhope ija osaoneka, magazi ngunsana konseku, mimba yonseyi kumenya, magazi, magazi, mpe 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 mpe. Adammenya kwambiri, believer. Amene adammenyayi ndi amene adamulengayo. Koma dziko iyi, dziko ndiyozunza iyi, dziko ndiyozunza. Kuti mumvese bwino, kuli ngati mwana kumenya bambo ake. Pabambopa mpapang'ono, chifukwa Yesu Khristu apambana pa bambo, apambana chifukwa iyeyo namalenga. Tiyerekeze iniyo zidakukhudzani, mwana wina kumenya mayi ake, mudzamati bwanji? Mwana amene ngotembereredwa, mwana amene alibe nzeru, mwana amene ngombwambwana, chifukwa choti mwanayo akumenya mayi ake kapena bambo ake. Mwanayi machibagera mutu mwa bambo ake pa, bambo ake kuthamanga kagwa pansi, picha gada. Dziko imati, "He, mwana olodzedwa, ungamenye bambo ako?" Believer, mmene adapangira asilikali kummenya Yesu, dzapambana chifukwa msilikali yokuti apezeke, Yesu ndi amene adamulenga. Ndipo ena mwa asilikaliwo, ena mwa Ayudawo adali kumenya amene adapasa moyo, adali kumenya mwini mpweya, adali kumenya amene adavomereza kuti alengedwe, adali kumenya amene adapasa moyo, kumbwambwanira nako pang'ono. Zonsezi zidachitika, believer, chifukwa cha jabu. Now Yesu adati, "Ah, amusawerengere mangawo, akhululukeni, ngakhala ndithidzimula." Zochitika mazunzo poiphula dziko, adansenzesa mtanda tenani ku Gologota. Believer, azimayi adalira, azimayi adalira, kulira, kulira, kulira mmene adanzunzira Yesu. Zokhudza kwambiri, zokhudza adankhomera, zokhudza kwambiri mwana Mulungu adanzunza. Ndi ali pa njira akupita ku Gologota, believer, adakumana ndi Simoni wa ku Krete. Izizi Yohani sanalembe, koma china Luka, I mean Mariko analemba. Achina Mateyu adalemba zimenezi, achina Luka adalemba zimenezi. Simoni wa ku Krete adakumana ndi Yesu pa njira akuchoka kumunda, atalimalima, adaweruka, adakumana ndi Yesu pa njira atansenzesa mtanda. Pompo adalandira mtanda Simoni, kulandira mtanda wa Yesu mpakana pa Gologota. Nimafuna ndinene kwa wina, ndikudziwa muli busy, tawerukani, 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 Yesu asenza mtanda. Tawerukani timulandire mtanda, tawerukani tiusenze mtanda, tawerukani tinthandize Yesu, tawerukani believer. Tikamakambasa mtanda mmasauso, tawerukani. Chokhudza kwambiri dziko langa, mpaka na panobe ali busy, ali busy. Simungaweruke ku ntchito za ku dziko. Kodi simungaweruke pautukwana ena? Kodi simungaweruke pokhala dzigandanga? Kodi simungaweruke pa uhule? Kodi simungaweruke pakarangale? Kodi simungaweruke pa makhalidwe oyipa adyabu? Werukani, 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 mukumane ndi Yesu, musenze mtanda. Werukani, werukani, Yesu avutika ndi mtanda. Werukani ku ntchito za dziko, mukumane ndi Khristu. Mateyu chapter number 11 verse number 28 akuti, "Idzani kwa ine nonse akulema ndi akuthodwa, nonse olema, idzani kwa ine, idzani kwa ine, idzani kwa ine nonse amene mwatopa, mudzasenze goli lopepuka. Idzani kwa ine nonse amene mwatopa." Believer, Yesu akuyitana lero, Yesu akuyitana lero. Bwerani kwa ine amene mwatopa. Yesu akuyitana lero. Koma chondikhudza kwambiri nchonena kuti anthu akumabwera kwa Yesu asanatope, anthu akubwera kwa Yesu asanatope. Yesu akunena kuti amene atopa mkarangale abwere kwa Yesu, atule karangale. Amene atopa ndi uhule abwere kwa Yesu, asiye uhule. Amene atopa ndi umbava abwere kwa Yesu, asiye umbava. Koma chondikhudza kwambiri chonena kuti anthu akugonedwa ali mtchalichi muchifukwa cha adabwera kwa Yesu asadatope ndi uhule. Nchifukwa chache amagonanabe mtchalichi. Adabwera kwa Yesu akubabe, umbava ukunjako sadatope nawo, akubwera kwa Yesu akutambabe ali mtchalichi koma kuphunzitsana ufiti. Why? Sadatope nawo ufiti kunjako, ndiye kuti calling yawo sadaimvese. Yesu akuitana wotopa. Mwatopa inu? Mwatopa bwanji? Mukufuna mkazi wina, muli ndi mkazi kale. Kusatopa ndi dziko. Yesu akuti abwere kwa ine ngamene atopa. Wotopa abwere kuti asenze mtanda. Simoni wa ku Kerete adatopa, adaweruka kumunda, adakumana ndi Yesu, adasenza mtanda wa Yesu mpaka na pa Gologotha. Ausowa otenga mtanda wa Yesu. Amene amatenga mtanda wa Yesu ndi amene aweruka, atopa ku dziko, atatopa ndi ntchito za kumunda, atatopa ndi ntchito za katangale, atatopa ndi kugonedwagonedwa, atatopa ndi akazi ayenda. Abwere kwa Yesu adzapume, adzapume. Wina sakupuma, maso ali mwamwa mwamwa, siwe intercessor eh kuchalichi ba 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 ba, ukathanso upangaso maso mwamwa mwamwa mwamwa. Watopewe, watopa, waweruka. Ukaweruka udziwerukiratu, usamadzichitenso ntchalichi. Ukaweruka uweruke, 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 ukasenze mtanda. Masautso, mazunzo amene adakumana ndi Yesu poyiphula dziko, adanyozedwa, wina mpaka na kumpanda, kuvula mayala ake, kummanga nawo, kupanga mayi, kumbisa wina banja tamthidzimuleni pe. Ndakufunsa, ulote pakati pathu akumenya ndani? Chipongwe, dziko ndiozunza bwanji? Etakufunsa Yesu, pakati pa ife akupanda ndani? Lota, Zonse zicha pofuna kuyiphula dziko, pofuna pulumutsa moyo wanu. Zimandikhudza kuti mukuyendabe maliseche muli ntchalichi. Zimandikhudza, zimandikhudza kuti mukuchitabe zimene munkachita uko koma muli mtchalichi. Zokhudza izi. Mwina simudamve bwino kuyitana kwa Yesu. Yesu sadayitane aliyense, ayitana anthu amene atopa. Ukatopa ndi ntchito za ku dziko, bwera kwa Yesu udzapume. Ena simukugona, simukugona, mudatopa dino. Simoni adatopa, Simoni adaweruka, Simoni adasenza mtanda. Ndikulimbikitse believer, ndi nthawi yosenza mtanda, ndi nthawi yosenza mtanda ino. Mtanda, mtanda usenzedwe. Kadzitinyoza, kadzititukwana, ndi mtanda. Satombera m'manja dziko litasenza mtanda. Kadzitikankha, tasenza mtanda. Katidzigona njala, tasenza mtanda. Adzitisintha mayina, tasenza mtanda. Sitikusamala, tatopa ndi dziko, tasenza mtanda. Kadzitigenda, tasenza mtanda. Kadzitimenya ndi zimfuti asilikali, tasenza mtanda. Kakumidima dzititambira, tasenza mtanda. Marenda sapuma pa ife, tasenza mtanda. Sitikubwerera mpaka na Gologotha. Tisiyane pamenepa, koma dziwani Yesu anazunzika kwambiri chifukwa cha moyo wanu. Atate, ulemerero upite ku dzina lanu. Masautso onsewa kupulumutsa moyo wanga, kumenyedwa konseku kupulumutsa moyo wanga, kuzunzika konseku kupulumutsa moyo wanga. Ulemerero ku dzina lanu. Zikomo chifukwa tikukumbukira masautso amenewa, kuti popadapanda inu, ndani akadandiona? Ndani akadandidziwa? Yesu, lolani mwana wanuyu pamene akubwera amvetse otopa onse. Jehova, senzesani goli lanu. Mwa Yesu Khristu lero timatiyankhe kuti amen and amen.